Nɔvi lɔlɔtɔwo, aƒeviwo siwo woyɔ be Kristo ƒe dukɔ alo Kristotɔ, miawo keŋ megale egbe dom na le gaƒoƒo ya me. Eye wònye dzidzɔ nam be mele miaƒe ŋkunu gaƒoƒo ya me leke ya be míawo katã míaga adzro Mawu ƒe nya me akpɔ ɖe du. Mawu ƒe nya ke nye míaƒe agbe. Mawu ƒe nya si ke nye míaƒe ŋusẽ. Mawu ƒe nya si ke nye míaƒe eh, vovokpɔkpɔ ƒe nya. Eya tae esi wotsɔ dɔ ya de asi na mí la, ehiã be míanɔ eƒe ŋutidɔ wɔm gbeawo tso gbe bena míwo katã abe amegbetɔ ke ne Mawu wɔ ɖe ye ŋutɔ ƒe nɔnɔme nu ene la, bena míwo katã míanye egomekpɔlawo le yeƒe edɔ nyui si wòwɔ na mí la me. Eya ta gaƒoƒo ya me la, míawo katã míaga ade ta agu eye agblɔ na Aƒetɔ Yesu Kristo be míele akpe dam na wò ɖe wò nya sia ta eye wò nya sia nana be tɔtrɔ ɖe nage ɖe míaƒe agbe me. To wò nya sia me la, mídi be o enu yeye ɖe nedzɔ le míaƒe agbe me. To wò nya sia me la, Mídi be nàwɔ nukunu kple dzesi ɖe le míaƒe agbe me eye amewo nakpɔ ne wonagblɔe be Mawu elolo elabe etri akɔ eye wòlolo hã. Eya ta nɔvinyewo, egbe si ke ɖi nam tso Mawu gbɔ na mí na yeƒe dukɔ egbe la ye nye bena elabena naneke mesesẽ na Mawu o. Amen. Akpedada nye Mawu tɔ le esia ta. Elabena naneke mesesẽ na Mawu o. Nɔvinye, edze be eɖo la nye eye le aka ɖe edzi be naneke mesesẽ na míaƒe Mawu ke subɔ mí le o. Eya ta wòle vevie bena ɣesiaɣi la, eɖo la na ɖoŋti nyui sia. Ɖoŋti nyui netso gbɔwò ɖe Mawu ƒe e, ŋusẽ ƒe enya si ke me ye míwo hã míkpɔ ŋusẽ ye le la, bena míwo katã míatrɔ zi ame tɔxɛ ma na Aƒetɔ Yesu Kristo. Give the right answer. Kple Mawu la, naneke mesesẽ nɛ o. Nenye be ènye Mawu ke nye Mawu sia tɔ le nyateƒe me la, ke nàte ŋu agblɔ nya ya kple kakaɖedzi bena, Elabena menya be kple wò Mawu la, naneke mesesẽ wɔ na wò o. Gbagblɔe ke, elabena naneke mesesẽ na Mawu akpa o. Gbagblɔe ke, elabena naneke mesesẽ na Mawu o. Le Luka ƒe agbalẽ eta gbãtɔa me, kpukpui 39 me la, míkpɔ nya ma le. Vɔ edze be nye kpli wò la, míanye bena Mawu tea va mía gbɔ toa eƒe nya me. Mawu tea va mía gbɔ tso toa eƒe gbɔgbɔ me, eƒe gbɔgbɔ me bena ewò ke hã le Mawu me eye Mawu le mewò la, nàte ŋu se Mawu ƒe gbe ne nàte ŋu aɖo nya ŋuti to eh, nya, to nya si ke nèxɔ tso gbɔ la me. Elabe nya sia si ke míxɔna tso Mawu gbɔ la, ye míxɔe eye wòtrɔ zi mía tɔ la, enya ma wɔna dɔ le míaƒe agbe me hena agbea ƒe tɔtrɔ ɖe nyuietɔ kekea dzi. Gblɔ na ɖokuiwò bena, Eya tae woyɔm be yayratɔ ɖo. Eya tae woyɔm be ame vovo ɖo. Eya ta woyɔm be kesinɔtɔ ɖo. Eya ta woyɔm bena lãmesẽkpɔla ɖo. Eya ta woyɔm bena ame si ke kpɔ ɖeɖe vavã le Kristo ƒe dɔ si ke wòwɔ la me. Nɔvinye, edze be míaxlẽ nu le Ezekiel, Ezekiel ƒe agbalẽ eta 36 me kpukpui ame tɔ̃ hele gbɔgblɔ na mí be, Tete wògblɔ nam be, Amevi, ɖe ƒu siawo agagbɔ agbea? Tete Mawu gblɔ na ameka ebia Ezekiel be ɖe eƒu yawo le agatɔ gbɔ agbea? Elabe ekplɔ Ezekiel gbɔgbɔa kplɔ Ezekiel ɖe etagba ɖe dzi afi si ke ye ame kuku ƒe ƒuwo woƒu le kplakplakpla la, afi mae Mawu ƒe gbɔgbɔ kplɔ Ezekiel yi. Eye biabia sia va na Ezekiel. Eye egbe la, meganye Ezekiel o yi na o, ke eva na nye kpli wò. Eye Mawu le esia bia o, Mawu ƒe gbɔgbɔ le esia biam o. Eye wògblɔ be, eye wògblɔ be, tete wògblɔ nam be, amevi ke nye hã menye la, ele biabia be ɖe ƒu siawo agagbɔ agbea? Ɖoŋti na nàna ɖoŋti nyui ɖe Mawu. Meɖo ŋu nɛ bena, Aƒetɔ Mawu, wò ŋutɔe nye. Aƒetɔ Mawu, wò ŋutɔe nye. Aƒetɔ Mawu ŋutɔe nya nu ke yeawɔ le situation ya me. Nɔvinye, míwo katã abe amegbetɔ enea, ke Mawu wɔ tsɔ eƒe agbegbɔgbɔ hede mía me la, eva vana eme ɣeaɖeɣi bena Nɔnɔme ɖewo va gena ɖe míaƒe agbe me. Eva vana eme ɣeyiɣi ɖewo bena, o, eye mítsakana eye míagblɔ be míaƒe akpa ɖewo hã wowɔna sigbe be woƒu ene alo woku ene. Ne le dɔ lém la, ela wɔ nɔ sigbe be afi ma la, fi ke le eve nu la, esigbe be eku ene. Eye nenye be nuwo mele zɔzɔ na o la, egɔme be nuawo ya le kuku ge ma alo wokue ma. Vɔ gbɔgbɔ kɔkɔe le egbeƒã ɖem na wò le gaƒoƒo ya me, nɔvinye, be nàse nu ɖe gɔme, be nànya be Mawu kee subɔ ye le ɖe. Naneke mesesẽ wɔ nɛ akpa o, naneke hã mekpo zoe o, eye mate ŋu awɔ o. Eyae nye nuwo katã wɔla. Eya ta meka ale si ke nɔnɔmewo le dzi le agbe me ɖo o. Nu ɖeka si ke wòdze be nànyae nye bena, nɔvinye, nàte ŋu ɖo nya sia ŋuti na Aƒetɔ nyuie ɖe. Give the right answer to the Lord. Please. Il faut donner une réponse adéquate au Seigneur. Une réponse satisfaisante à notre roi qui est l'éternel des armées. Quand il adviendra que le Seigneur peut te demander quelques questions concernant ta propre vie, il faut que tu puisses leur répondre dans les bonnes normes, afin qu'une réalisation immédiate, afin que la, le, le pouvoir ou l'autorité de l'Éternel puisse agir immédiatement dans ta vie. C'est pourquoi il a dit, il me dit, fils de l'homme, ces eaux pourraient-ils revivre Il me dit, fils de l'homme que je suis, ces eaux pourront-ils revivre Je répondis, tu dois répondre au Seigneur concernant la situation dans laquelle tu es actuellement et dire au Seigneur que, Seigneur éternel, tu le sais. Tu sais tout ce qui m'arrive et tout cela te concerne. Alors, aide-moi à trouver la solution pour toutes ces choses-là. Et le Seigneur qui s'est livré lui-même à cause de nos péchés, à cause de nos infirmes, de nos infirmes ou de nos maladies et d'autres choses qui nous embarrassaient, le Seigneur agira promptement dans ta vie pour restaurer toute, toute. la vie en quelle elle réside, car c'est la vie de Dieu qui est en nous, en tant qu'humain. C'est Dieu qui a mis sa, sa, respiration en nous, afin que nous devions, nous devenions un, un esprit, un, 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 esprit vivant ou bien un âme qui vit. Alors, mon frère et ma soeur, écoute cette parole vivante ce, ce cet instant même. Et agis selon ce que le Seigneur te demande. Comme Ézéchiel l'a dit ici. Seigneur éternel, tu le sais. Et c'est toi seul qui peux faire quelque chose concernant ma vie, concernant les parties qui sont totalement secs dans ma vie, concernant mes affaires qui sont totalement en dérive. Seigneur, agis maintenant et le Seigneur agira parce que tu crois en lui. Et c'est pour cela que tu peux lui donner cette réponse. Seigneur, tu sais. Tu sais ce qu'il faut faire. Alors, fais quelque chose concernant ma vie et il agira. Parce que en disant cela, le Seigneur te donnera le pouvoir et l'autorité de dire quelque chose toi-même. Et c'est ça qui nous ramène à la prière. Et que c'est pour cela que nous prions. Et nous prions concernant notre situation. Mais tu dois dire au Seigneur, tu sais ce qui m'arrive. Tu sais ce qui est dans ma vie comme un, des eaux secs en qui il n'y a plus de vie. Mais je crois, je le sais, tu le sais, que en croyant en toi, les choses changeront dans ma vie. Amen. Avec Jésus, les choses changeront dans ta vie. Si tu le crois, car rien n'est impossible à notre Seigneur l'Éternel. Amen. Elabena naneke mesesẽ na míaƒe Mawu la. Enuwo katã le bɔbɔe na míaƒe Mawu. Amen. Then he asked me, Son of man, can this bone become living people again? Oh, sovereign Lord, I replied. You alone know the answer to this or to that. Only the Lord knows the answer concerning what is going on in your life. But give him the right answer in the right place. In when the, your situation is uh, turned up or turned down, you have to call the Lord and say to Lord, oh, this uh, going, this thing that going on in my life, and the part of my life is like a dry bones. Oh, my, my God, you alone know the answer for concerning this. And when you pray in the name of Jesus Christ, Jesus Christ will answer you. He'll give you the, the, the word that you can just uh, speak out, and then things can change immediately in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Nɔvinye lɔlɔ̃tɔwo, meda akpe be mise nya yawo. Be Mawu ƒe ŋusẽ la, ŋusẽ ye medoa akpe naneke wɔwɔ o. Eya ta nya sia nenɔ edzime nɔ bena, kple Mawu la, enuwo katã le bɔbɔe ɖe. Ne nàxɔe se. Elabe esi ke Ezekiel gblɔ nya ne Mawu vɔa, e Mawu gblɔ nɛ be egblɔ nya nyui ɖe be ye ŋutɔ ye ŋutɔ ke nye Mawu enya leke yeawɔe ɖo. Ta yetsɔ ŋusẽa na wò be nàgblɔ nya ɖe ƒuƒoƒo ya ŋuti. Ko egblɔ nya ɖe ŋuti koa, enuwo wotrɔ wotrɔ tɔtrɔ va nuwo me. There is a change in thing when Ezekiel spoke or speak out as God recommended him to speak. God recommending us all, all today that we can speak out concerning things that going on around us or in our in our proper life, and God will. do exactly what you ask because He is the one who put that word in your mouth to speak out, to speak out. And when you speak out with faith, things will change in the name of Jesus Christ. C'est le Seigneur même qui met sa parole dans notre bouche, afin que nous puissions parler, afin que nous puissions prier avec ces mots-là. Et quand ces mots sortent, avec la puissance de ces mots ou de ces paroles, le Seigneur fera quelque chose de miracle dans notre vie. C'est pourquoi les eaux qui ont écouté la parole de Dieu, les eaux peuvent écouter, oh, les eaux qui sont secs, secs, totalement secs, aussi la vallée, ont même écouté la parole de Dieu. Et à l'instant même, quand la parole de Dieu sort de la bouche d'Ézéchiel, et les eaux commencent à se rassembler autour d'eux. Et immédiatement, il y a la respiration, il y a la chair, il y a tout cela qui s'est formé. Et la parole de Dieu nous a dit que c'est un grand peuple de Dieu qui s'est levé sur ses pieds et ils ont loué Dieu, l'Éternel des armées. Tu peux encore louer Dieu. Car si tu crois aujourd'hui même, à l'instant même, à cette parole-là, tu dois te lever et prier, et dire gloire au Seigneur. Il est vivant. Toute chose est possible avec lui. Rien n'est impossible à notre Seigneur. Quand il a visité Marie, quand il a visité tous ceux qui croient en lui, il a changé leur vie. Alléluia. Gloire à Dieu. Que le Seigneur nous bénisse tous. Au nom puissant de Jésus. Nous rendons grâce au Seigneur. Amen. Vous avez écouté votre serviteur Yesunyo de la mission True Forgiveness Mission Australia. Que le Seigneur vous bénisse. Ciao, ciao.